Himas rehas ngunyan sa Dait Municipal Police Station ang mag-live-in partner sa Dait Camarines Norte makalihis na arestarong kan otoridad huli sa kasong adultery. 1:40 nin hapon kan nakaaging Miyerkules, kan madakop kan tracker team kan Dait MPS asin kan Criminal Investigation Detection Group PFU ang mga akusado sa saindang pigdadagusan na residensya. Binistoan magpartner na sinda alias Roy, 44 anyos, mayong agom asin si alias Gina, 37 anyos, may agom parehong residente kan Purok 4 Barangay Gahunon sa nasambit na Banwaan. Inaresto sinda sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Eduardo Eric F. Adversario, ang presiding judge kan Municipal Trial Court of Dait Branch 1, Dait Camarines Norte na pigpaluwas man kan nakaaging Mayo 29 para sa naunang bitan na kaso. Nagsampa po ng kaso nito ay ito pong asawa ng babae. Kasi po itong babae may asawa nga po, kaya kinasuhan po siya ng adultery nung asawa po niyang lalaki. Kasama po itong alias Roy na kinakasama ngayon ni Gina. Kasabay kan pagkakaaresto, binasahan man ang mga akusado kan sa indang mga diretsos asin ipigdara sa Camarines Norte Provincial Hospital para sa ulay medikal. Paalala lang po ng Dait PNP ay magkaisa at kooperasyon po ng mamamayan para mapanatili natin ang katahimikan. Kaya po makipagtulungan at huwag mag-atubiling lumapit kung may alam sa mga taong nagtatago sa batas at maaaring magpaabot ng inyong mga impormasyon sa aming tanggapan. Tig 36,000 pesos man ang pigrekomendang piyensa kan korte para sa paramientras na libertad kan mga akusado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.